Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Catatan 8. Pada video kali ini, kita kembali mengunjungi daerah-daerah yang ada di Sumatera Barat sambil mendengarkan lagu Minang. Sebelum lanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Bagi teman-teman yang ingin daerahnya dikunjungi, silakan tulis di kolom komentar. Selamat menyaksikan dan semoga terhibur. Sansailah badan tak baharago, biarlah jauh dagang karantau, bansai nanti dong nan kamanyilah. Biarlah jauh dagang karantau, bansai nanti dong nan kamanyilau. Apo kadayo dekna kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom yang dilamun de ombak gadang bidra tarapuang badai mandarong yang dilamun de ombak gadang. Padonyo lapu di tapian nyawa di badan kok nyobarala pusaro usah babatu meja. Apo kadayo dekna kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom yang dilamun de ombak gadang bidua tarapuang
de ombak gadang. Saulah air mandikan diri, baitu widui nanden jalan. Walau dirantau tak gadai diri, kampung nan indah di jalan lain. Biarlah karam di dua di tangan, padonyo lapu di tapian. Nyawa di badan kok nyobaralah pusaro usah babatu meja. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa tekan tombol like dan share. Silahkan request daerah yang ingin kami kunjungi di kolom komentar. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.